No, jest afera. I to przy niedzieli. Jestem ciężko zbulwersowany. Wychodzę sobie dzisiaj przy niedzieli z kościoła, ze mszy, bo jak porządny, prawy, pobożny Ślązak, wracając do domu czuję nagle niezmierzone pragnienie. Wstępuję więc do mijanego po drodze popularnego sklepu o nazwie określającej pewnego zielonego płaza i szukam dla siebie jakiegoś trunku. Uwagę moją zwraca jeden napój. Napój, nie boję się powiedzieć, Oshi. Nie jest to fragment sponsorowany. Jest to seria napojów inspirowana Wiedźminem. I co ja tu widzę? Energy Elixir o nazwie Wilga. A więc pytam grzecznie. Kto dał pozwoleństwo na posługiwanie się moim nazwiskiem w sygnowaniu tego napoju? Czy ktoś się zapytał, czy ja se życzę? A może ja se nie życzę? Panie Andrzeju Sapkowski, kto dał pozwoleństwo na nazywanie w swojej książce eliksiru moim nazwiskiem? To się w głowie nie mieści. My tego tak nie zostawimy. W tym momencie zawiadamiana jest prokuratura i z tego co wiem, to za takie przewinienia bezprawnego posłużenia się cudzym nazwiskiem grozi do 25 lat więzienia lub 100 zł grzywny. I w tym momencie idzie też pismo do kurii biskupiej. Dziękuję, do widzenia.